1918-тӥ арын 8-тӥ гудырикошконысен куинь толэзь ӵоже кыстӥськиз Воткаысь но Ижкарысь ужась калыклэн гордъёслы пумитъяськонзы. Нош ар ортчыса Ижкарын кузёяськизы ини тӧдьыос, Колчаклэн войскоез. Выставкае лыктэмъёс кылзыны, лыдӟыны быгато восстание пыриськемъёслэсь, Колчакен герӟаськемъёслэсь тодэ ваёнъёссэс туннэ чыжы-выжыоссы пыр. Профессор Татьяна Владыкина возьматыны сётӥз аслаз чыжы-выжыезлэсь Екатерина Иресовалэсь гожтыса кельтэм веранзэ. Кызьы солэсь кузпалзэ гордъёс быдтӥзы, нош кызьы ачиз бадӟым пиеныз ӵош Колчак армия сьӧры Иркутскозь вуиз. Колчаклэн войскоез азьлань кошкем, таосыз Иркутске кылиллям, и отысен Екатерина Алексеевна гожтэм сыӵе курон гуртысь кенешлы, мед сое бертыны лэзёзы шуыса, солэн пиналъёсыз татчы кылизы шуыса. И солы гурт кенеш бертыны лэзем, бертыны лэзем, и со бертэм, озьы соос улэп кылиллям. Нош Дэри ёросысь Якшур-Починка гуртысь Фаина Осинцева выставкае адӟись луыса лыктӥз, но сьӧраз ваем 1914-тӥ арысь туспуктэм. Отын солэн песятаезлэн атаез Спиридон Игнатьев но Алексей Тимофеев. Соосты мукет гуртоосынызы ӵош колчаковецъёс сьӧразы нуиллям, Омскозь вуттӥллям, но воргоронъёс пегӟыса доразы берытскыны быгатӥллям. Со фотографиын мынам прабабушкае но вань, со колчаковецъёс коркамы сютса улэм соосты. Огъя нянь но пышко вал, нянь пышса но уг вуттӥськы вал, пыро но, штыкенызы бышкалто но кошко, шуэ вал, озьы вера вал. Куинь толэзь сылӥзы, шуиз, июль толэзь пумын-а, мар-а кошкизы луэ. И сьӧразы тӥни туж трос калыкез басьтӥллям, Якшурысь но, мар, Якшур-Починкаысь но. Тӥни сыӵе учыръёсты уке адӟытон. Соос вакчиесь но, ӧжыт но, нош огъя 100 ар талэсь азьвыл историлэсь мылкыдзэ пыӵато. Та генерал юрт ачиз но герӟаськемын со вакытэн. 18-тӥ, 19-тӥ аръёсы татын интыяськылэм Горд Армилэн ЧК-ез, Колчак армилэн контрразведкаез, революци комитет. Нош али та юртын Ижкарлэсь музейзэ кылдыто. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.